trabajar este vestido. Se los muestro. Ahorita vamos a ver directamente qué es lo que vamos a hacer. Manga larga, así es que vamos a cortar largo manga. Aquí está el vestido, en la parte del escote. Ya tenemos marcado aquí qué tanto vamos a recoger. Recuerden que tenemos que medir qué tanto es la cantidad que vamos a retirar. Y en esta parte vamos a coser, está muy abierto hacia arriba, entonces no lo quiere tan abierto y va a ser hasta donde empieza este diseño y donde termina y empieza, hasta ahí vamos a terminar cosiendo, cerrando la costura de los lados. Bueno, les voy a mostrar cómo lo voy a hacer y vamos a la máquina. Vamos a medir la cantidad que vamos a retirar y son 6 centímetros y medio. Esto es lo que le vamos a quitar. Son dos vestidos iguales. Aquí está el otro como siempre les enseño, ya lo descosí, ya despegué esta costura que es la que venía cosida aquí. En este no lo he hecho, lo hice en el otro. Aquí está la manga, ya está descosida, y también la parte de abajo ya despegué, ya descosí para que podamos cerrar más la costura. Y bueno, ahorita vamos a continuar. He acomodado ya mis mangas. Recuerden que vamos a quitar 6 centímetros y medio. Yo no voy a quitar los 6, sino que voy a quitar los 6 y medio, sino que voy a dejar el medio centímetro, porque ese medio centímetro no hace gran diferencia. Voy a quitar 6, pero como tengo que doblar 2 centímetros hacia adentro, voy a terminar quitando. Estos son mis 6 centímetros. Son 6 centímetros, pero voy a quitar solamente 4, porque estos van a ser los que van a doblar hacia adentro para que hagamos la bastilla. Así es que vamos a ir recorriendo y cortando solo 4 centímetros. Voy a hacerlo con lapicero para que tengan un poquito de visibilidad ustedes. Y así es como vamos a ir cortando. Te vas guiando por la parte de abajo y haces lo mismo con la otra y ya después solo cortas. Ya tenemos marcada nuestra manga. Esta está un poco como ondeada aquí. La vamos a dejar como está y nos vamos a ir derecho. Tenemos las tijeras. Cortamos la manga. Se puede decir que eran 6, recuerden, pero 2 vamos a doblar hacia adentro, entonces así ya nos quedan exactamente los 6 que teníamos que haber retirado. Ahora vamos a sobrehilar para después doblar. Sobrehilamos nuestras mangas. Están bonitos los vestidos, se miran frescos. Después les doy el nombre de la compañía que es. Se miran están sencillos, se miran elegantes. Ella es delgadita, es un size mediano, se lo miran muy bonitos. Seguimos bastillando, lo hacemos en las dos mangas y ahora vamos a marcar la bastilla para coserla en la máquina de costura recta. Hemos marcado lo que va a ser nuestro largo de manga. Mi cinta mide 2 centímetros. El medio centímetro lo podríamos decir que es esta parte de aquí, que es la costura que hace el over. Mide más o menos medio centímetro. Y yo me recorro de ahí hacia arriba marcando los 2 centímetros de la cinta. Me voy marcando así todo el ruedo. Y aquí tenemos las marcas de donde vamos a ir doblando. Para que no se les haga difícil, lo que yo hago es esto. Ya que marqué, agarro y empiezo a doblar mi manga
y empiezo a poner alfileres todo el ruedo. Voy doblando donde me va indicando la marquita de los 2 centímetros que yo tengo que ir doblando. Si miran, aquí está. Entonces yo voy recorriendo el material de manera que vaya quedando esa marca en medio para ir haciéndolo. Y voy haciendo lo mismo con esto, así vas haciendo todo el ruedo. Esto te ayuda a que tú tengas un apoyo para coserlo, y también de esta manera tú vas viendo que no te quede así como torcida, te quede jalada, porque tú la vas acomodando desde antes. Entonces cuando tú la cosas ya va a ir quedando derechita sin que se te tuerza, y más que nada porque este material es stretch y tiende a estirarse, entonces va a tender a torcerse. Si tú te apoyas con los seguros, es un poco más fácil, más seguro para ti, de que no tengas que volver a hacer el trabajo. Y terminamos. Vamos a coserlo. De esta manera trabajo yo. Ahorita estaba revisando la blusa, entonces yo puse un ganchito aquí al lado que me indica que esta costura la quiere cerrada completamente y que tengo que hacer bastilla. Así es que cuando tú vayas a hacer algo, aparte de que haces tus notas, marca. Esto te va a ayudar de referencia para saber y recordarte qué es lo que tienes que hacer. Cuando mires así, dices, oh, tengo que cerrar y tengo que bastillar. Es un tip para que si se te olvida hacer la anotación, por lo menos tienes algo que te recuerde qué es lo que tenías que hacer. Vamos a empezar a trabajar. Como tenemos que cerrar, lo primero que vamos a hacer es cerrar esta parte. Empezamos a trabajarlo, acomodamos nuestras orillas de manera que vayan iguales, que lleve la misma costura en la misma distancia. Y nos vamos cosiendo. Remachamos y cortamos. Y lo mismo que hicimos en esta es lo mismo que vamos a hacer en la otra manga. Aquí tenemos la otra manga. Agarramos esta parte, volteamos, nos vamos guiando por la costura que ya tiene hecha y empezamos a coser. Vamos a retirar estos dos pequeños alfileres para que nos permita terminar de cerrar la manga y nos vamos cosiendo. Recuerden que esta costura de aquí o esta línea de aquí es la que nos va diciendo la distancia que tenemos que ir agarrando para que vaya quedando parejita y derecha. Terminamos, cortamos ahora antes de irnos y ahora vamos a hacer la bastilla. Siempre les he dicho que tienen que mirar la parte trasera está aquí, entonces la costura la vamos a aventar hacia atrás. Siempre todas las costuras se van dirigidas hacia atrás, porque no hacen bulto, no se alcanzan a mirar, sino cuando se ponen la ropa se alcanzan a mirar por la parte de enfrente. Y pues queremos un buen trabajo, así es que las continuamos trabajando. Me entró una llamada, así es que vamos a seguir ahora bastillando. Alargamos un poquito. Ayer lo que estaba haciendo era lo del brasier, dejé la puntada chica, casi siempre la dejo en el número 3 porque es un tamaño de puntada que no es ni muy larga ni muy corta. Y nos vamos cosiendo toda la orillita, tratando de irnos lo más derechito que podamos. Muchos se van guiando por las líneas, pero como ya nosotros marcamos la distancia de bastilla, que aquí la alcanzan a ver ustedes, entonces nosotros ya sabemos por dónde vamos a ir pasando nuestra máquina y tratamos de irnos derechito. Y vamos a terminar de bastillar la manga. Este nos está dando un poco de trabajo porque se nos quedó muy adentro, entonces vamos
vamos retirando, pero por lo menos ya sabemos la distancia que se tiene que ir cosiendo. Así es que no nos pongas muy a la orilla para que no te dé trabajo. Hemos terminado, cortamos hilos. Como yo no tengo, este es un tipo de máquina, retiro seguros. Como yo no tengo la máquina, es una máquina especial que te hace esta bastilla, esa máquina te hace el sobrehilado y te va cosiendo a la vez. Ese tipo de puntada lo miras más que nada en las playeras. Y como yo no tengo esa máquina, pues trabajo un poquito más, pero la dejo similar a la que venía de compañía. Se hacen nudos aquí abajo, así es que vamos a retirar. Tenemos nuestra costura y volvemos a pasar la segunda costura que va a simular que es cover stitch, se llama esa máquina. Vamos a simular que esa máquina hizo esa puntada, no la tenemos, pero simulamos para que se mire que es esa. Entonces nuestro carrito va aquí, miramos la patita de este carrito tiene que ir corriendo al ras de esta costura para que nos quede derechita, nos quede al mismo grosor y se mire uniforme, se mire a la misma distancia y se mire bonita. Vamos a continuar cosiéndola y este es mi trabajo. De estos son 2 vestidos iguales y tengo otros 3 vestidos que trajo, son de la misma persona de los 3 brasieres. Así es que a Dios gracias, estamos bendecidos, estamos trabajando y pues este es un poquito menos el trabajo comparado cuando esta temporada era temporada de prom y había mucho movimiento, pero pues estamos trabajando, que es lo principal. Nos vamos cosiendo toda la orillita y ahorita les muestro cómo queda la costura. Ya lo último que hacemos es simplemente plancharla. Y lo mismo que voy a hacer en esta es lo mismo que voy a hacer en la otra. Sí, miren, se parece que fuese la misma costura que trae. Esta es la cover stitch. Simulamos las 2 costuras. Y seguimos trabajando. Vamos a hacer la otra. Vamos a coser la otra manga, y acomodamos, aventamos nuestras costuras hacia atrás, doblamos y continuamos cosiendo. Hacemos el mismo procedimiento que hicimos con la otra. Nos vamos tratando de ir derechitos. Voy a tratar de ir un poquito más rápido para que no se les haga muy largo el video. Pero a veces repetir es bueno porque se te queda un poquito más grabado, lo vuelves a recordar, que si solamente te lo digo una vez. Nos vamos derechito tratando de ir cosiendo. Y de esta manera ya bastillamos nuestras mangas y cerramos nuestras mangas también. Sacamos el material debajo de la patita de la máquina, cortamos nuestros hilos, retiramos nuestros alfileres ya que no nos van a ayudar ahorita. Ya hicimos o ya fijamos el material, así es que ya no hay riesgo de que se nos mueva el material. Vamos ahora a dar la segunda puntada. Vamos a hacer la ilusión de que tenemos la máquina que hace este tipo de trabajo. Nos vamos cosiendo por toda la orillita, apoyándonos sobre lo que cosimos. Ahí va a ser la distancia o va a caer donde cae la patita de la máquina, para que lleve el mismo grosor y vayan uniforme más que nada. Después de esto, lo único que vamos a hacer va a cerrar un poquito la abertura de la pierna al lado, que no lo quiere que esté tan abierto porque si está un poco arriba. Más que nada este tipo de vestido es como para ir a la playa y llevar el traje de baño y ponértelo, pero lo quiero usar como vestido casual y es por eso que se está arreglando.
La manga sí estaba muy larga, así es que teníamos que cortarla. Y pues la abertura está muy alta y no la quiero usar así. Voy a tratar de irte compartiendo las marcas que de las prendas de trabajo, porque como la vez pasada arreglé una falda gris que me gustó y quiero ordenarme, yo casi no soy ni de falda ni de vestidos. Aquí está, ya quedó nuestra bastilla y así está por dentro. Ahora vamos a terminar cosiendo esta partecita. Recuerdan que ella quería que donde terminaba este diseño y empezaba hasta ahí tenía que llegar la abertura. Así es que vamos a cerrarla. Tratamos de emparejar nuestros materiales y el material donde empieza y termina para que vaya parejito. Y vamos cosiendo. Llegamos aquí, remachamos y cortamos. Cortamos el hilo de aquí arriba también que nos quedó sobrante. Y ahora esto lo puedes doblar y de ahí hacemos la bastilla. Si lo cortas se te va a empezar a deshacer de acá. Si lo doblas es mucho mejor porque no se deshilacha y queda cosido por dentro. Así es que vamos a coserlo, remachamos porque estamos iniciando costura y nos vamos cosiendo. Abrimos nuestras costuras y vamos cosiendo por toda la orillita, tratando de que sea la misma distancia. De aquí vamos a hacer un pequeño giro, levantamos la patita de la máquina, continuamos cosiendo, levantamos otra vez la patita y giramos el material. Siempre recuerda que tu aguja tiene que quedar adentro para que cuando la levantes no pierdas la continuidad de la puntada y vaya quedando bonito. Nos vamos así. Este venía de compañía, traerlos estos, vamos a meterlos o esconderlos hacia adentro, los pedacitos de hilo y continuamos cosiendo. Bueno, ya cerramos nuestra parte de la pierna y así nos quedó. Si nos queda nuestra costura hay que retirar sobrantes de hilo y ahora vamos a hacer la otra. Volvemos a hacer lo mismo. Acomodamos nuestro material siempre de que la manita quede hacia abajo. Jala tu hilo porque cuando suba va a salirse el hilo de la aguja. Entonces ese va a ser un tiempecito que vas a perder porque hay que insertar la aguja otra vez, un poquito más de trabajo y pues no queremos trabajar mucho. Vamos cosiendo, vamos emparejando nuestro material aquí también para mirar que vaya al mismo nivel y remachamos. Nuestro material, cortamos estos hilos que de todos modos, aunque no son de nosotros, se hacen ver feos, y doblamos y empezamos a hacer nuestro doblez de material. Acomodamos, jalamos hilo porque la manita nos quedó abajo y continuamos. No es difícil, espero que te guste, espero que aprendas. A mí me encanta la costura, se me hace bonita, aparte de que arreglas tu ropa a tu gusto. Yo esta blusa la arreglé apenas hace poco, tenía como un año que la había comprado y no me la había puesto. Ahorita estoy sacando mucha ropa, como no hay mucho trabajo demasiado,
tengo bastante tiempo, entonces también estoy aprovechando, estoy arreglando mi ropa. Y les voy a enseñar que ya terminamos de mocharnos y hemos terminado el trabajo. Cortamos estos hilitos que están colgando. Y de esta manera nos quedó una costura. Solo nos falta plancharla para dar un acabado bonito, quitar estos hilitos sobrantes que quedaron de lo que les pusimos, y pues se puede decir que terminamos. Hemos terminado. De esta manera yo plancho. Por lo regular yo no acostumbro planchar arriba, me gusta planchar abajo para evitar, a veces la plancha te deja brillo o algunas otras detallitos. Entonces esta es una manera de que te quede bien. Vamos a planchar la otra. Vamos girando. Continuamos girando. Y hemos terminado la bastilla de las mangas. Ahora vamos a planchar esta parte de aquí, que es lo que cosimos de la pierna, donde cerramos. Y echamos la del otro lado. Terminamos. Bueno, me despido. Les compartí parte de lo que he trabajado hoy en este día. Ya les mostré cómo nos quedó la manga, la abertura del vestido, cómo nos quedó también, ya unida. Va a abrir, pero no va a abrir tanto, así es que se va a sentir cómoda la señora cuando use su vestido. Y les iba a decir que les iba a compartir, me gustó mucho el vestido. Esta es la marca Venus. Pues es un vestido más que nada para usar con el traje de baño, por eso es que estaba muy abierto hacia arriba, pero si lo usan como vestido casual se mira muy bonito. Seguimos compartiendo, seguimos aprendiendo y me da gusto estar con ustedes, y nos vemos en el próximo video. Lindo día, feliz fin de semana, consientan a los papás y nos vemos pronto. Bye.